Okushaba oku enganzi Robinah Nabbanja kukozire obu abaire ayebembeiremu ehururu y'okurundaana sente z'okushakaara hamwe n'okumariirira ekanisa y'obureeberezi bw'aba Adventi omuri Bunyoro aha kashozi Kikwite omu rurembo rwa Hoima. Nabbanja abandize n'okurambura enyiriri za pareedi ezibaire zirimu abaana hamwe n'abakazi kandi ahaireyo omuganda gwa miriyoni 23. Hamwe n'okuraganisa amabaati 250 agarikwetengwa okushakaara ekanisa egi. So far emiliyoni 25 omu kwota eyasookere ziizire. Omwezi guno ogwa January nkuja kunaisura nyongere emiliyoni 25 ezindi. Omwezi gwa kana naisure miliyoni 25 ezindi. Nibaba amaka 25 25 paka obu turahikya emiliyoni kikumi a season newaho ey'omwaka gw'enkumi ibiri abiri n'eta abiri n'ebiri. 23. Amabaati ag'okwombeka ekyombeko ekyo kusakaara, Prime Minister agatwaire ira goona. Nabbanja ayehanangiriize abantu omu kyanga ekyo kushagika eby'okushoma kw'abaana kibahwere okugira nyensya nungi y'abantu abashemukire abarikubaasa kukora emirimo ya gavumenti. Tukubasaba abaana mubakuze baine engeso, abaana baitu abanya Uganda, abaana baitu aba Bunyoro. Nukwo ba Nabbanja baraba barugire omu busobozi, abaana baitu babe bari ki? Barindiriire. Ekyo kibi? Bwanyima enganzi y'eihanga Nabbanja aigwireho omu butongore ekyombeko kya The Place Hotel ekimazireho biriyoni ishatu n'ekicweka omu rurembo rwa Hoima. Ngonza kwongera kubamanyisa ngu Purezidenti aikaire nagonza abantu ba investinge. Akatugamba ebyokurugamu esente n'emirundi esatu rundi ena. Services. Services muryarya hoteeri. Services muryarya ebintu bw'amasomero. Mukama wa hoteeri Omwami Ssalongo Bingi Kawiso atakiire Nabbanja omuringo ogu kampuni ezirikukora omu majuta zitarikwenda kubaheereza mirimo. Nawe nikwo kuraganisa ngu naaza kuragiira aba UNOC hamwe na Petroleum Authority of Uganda batandikye kuheereza emirimo hoteeri za Bunyoro. Bakatugamba tu investinge omu hotel so tukwetaaga gavumenti etekemu amaani batunule what they call the local content because we are the local people and we have put our money here. Nitwetaaga n'okusiima gavumenti yaitu eya Uganda habwa environment eyetuheereize kukora habwokuba singa tutaine obusinge n'abintu byona tokubiroraho. Ebi byona bihendeire enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja arikushara keeki y'amazaarwa ge ag'omwaka gwa 53. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto.